Sound. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya baf báin? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miyo gom asó. Mi onorár bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorár muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 28 tarík Epril 2024, aijjar hóbor óilde ziín Arkanor bútore Rohingya koumor uore zulúm solér, iínor babote kemor mazé Rohingya koumor ziín gura gura fuain ókkol asé, iínoré kidnap gorí lizar goi de, híinor babote, ar ziín Mogodda military miliyóre Rohingya ókkole Arkanor mazé dui lombor genocide cúru goijjé buli hoiyóre, zibá niki kemor mazé uggúa FDMN buli hoi organization asé, ibár torfóttun report niyalaiyé de, iínor babote hoiyúm buli acá gorí. Foila sátot Arkanor mazé ze Rohingya gine niki genocide háiyóre, bordac gorí nofariyóre, kessú nizor jan basaiyóre Bangladecor kemor mazé sára loiyé de hítararé ehón becá bicí zulúm ottasari ókkol solér, ar Arkanor mazé larái solér, héçe Mog bagiré fuain dibolla buliyóre ARSO r torfóttun ziín Rohingyar fuain ókkol asé, itaráre endilla bafmaye hoi nofaré fán kidnap gorí goríyoré lizar goi buli hoiyóre, héndilla dóredde yíanolla beca diya Rohingyar fuain ókkol, ziín youth ókkol asé, itará góttu niyolti becá bicí dhorar, bafmaye taráre górot mari sibi dóriyoré raikké hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar ziyán niki Bangladecor Camp 5 asé, yíanor mazé ziín niki ARSO r commander ókkol asé, itarar torfóttun becá bicí Rohingyar youth ókkol dóri dóriyoré lizar goi hoódde yíanoré dahá zar, ziyán niki Sector A asé, yíanottun ARSO r commander Rofik ar zibá niki head mazi Hamid asé, ibár torfóttun Sector A mazé tará manúic ókkol campaign gorér ar dóri dóriyoré zoma gorér. Ekkán sector mazé sóuwan háttán block, yáto añctowán, yáto fañssán, endilla endilla block asé. Sector B mazé zibá niki ARSO r commander Enam, head mazi Azimullah, ite zimmadari loiyé. Sector C mazé ARSO r commander Saiful ar head mazi Dil Muhammad, itará tin party, tinnúa team loiyóre Rohingyar fuain ziín baáre niyóle itaráre dóri dóriyoré endilla dola gorér. ARSO r torfóttun Mog bagiré Rohingya ókkol Arkanot jahad goríbolla, de feçáibolla buliyóre endilla der buli hoór. Ar ítarar asól moksód óilde ziín fuain ókkol lizaibóu, hítara agottún ARSA re maribóu, baade Bormar military re maribóu, ARSA dda military sáf goríbolla tará campaign gorér hoódde, yíanoré Camp 5 ottún uggúa Rohingyaye DVR or mazé hóbor zanaiyé. Ar hín beggúnoré ziín niki ARSO r commander Camp 5 or mazé zibá Kamal, dusra nam Mossu hoiyóre asé, íte usong goríyoré taráre guide gorér. Ar e goto raitta mazé ziyán niki Lambaci asé, yíanottún 30 zon foijjonto fuain dóriyoré aní guru thala fán thalaiyé de, onorá añár dhákottu fotó dekíba. Itaráre aníyoré Bormar mazé jahad goríbolla lizadde ar hítararé Bangladecór hókumotor zimmadar ókkole furafur support gorónor zoriya tará am fam átiyar loiyóre gúredde yíanolla ziín bafma asé, kemor manúic asé, itará yó kessú goríbar rasta nái. Itará yó taráre becá bicí dhoóra, honíkka muúmikká zailé am fam direct guli sola de yíanor dhoóre nizor jan basaibar hátire tará honókkada hoiyó nofarér buli hoiyóre kemottún kessú Rohingya ókkole DVR or mazé hóbor zanai. Ar ziín ehón Bútidhongor mazé solér, híinoré onorá din bodin fúnoddo asó, ar karfiu de felaiyé, héndilla hálotor mare fara fara zai zaiyóre Ruáingga ókkol farattún niyalaiyóre oinno mikká héndilla córaibólla bóliyóre kucíc gorédde. Héttun kessú farar zimmadar ókkole Mogor foót dóri fare, giya gorí fare, héndilla goríyóre honódilla niyalar. Héndilla ekkán kilip ódode direct héttun information diyé dé, hé mutabek onora kilip añára diyan niki asé, yiánoré hotá information inóre fúniba bóli acá gorír. Gorí Busidongor Ulafor fugottú ziyán Fetur Fara accíl, Fetur Fararé tulí di felaiyé. Tóile Fetur Fara tulí di baade Fetur Farar hoó faraiyóre Mehénnabor kilot mazé zuúrottu foijjonto 10ta baze dé entún zuúrottu foijjonto Ruáingga maa boin indóre atke rakí dil. Tóile aziya Busidongor Uccurumu Asmotullah hoó de íba Busidongor mazé góli giyói, neela góla nái. Tóile hás gorí maistor Búilla loiyóre, Fólostor Ali Juhár loiyóre zaiyóre, Attuáramu Abdullar góror mazé Mog bagir boro náki militerir boro, íba loiyóre hotábattire hoóiyoré, foót dóri fare, átot dóri fare, musúlman kolmawala maa boin indóre basai loiyé dé, yiánolla bóli añára beci beci cúkuriya goríyum. Tóile kessú ehón Ulafor ikká asé, ar kessú maa boine Tomfarar ikká goillé, ar kessú maa boine egana uccír ikká zai, zan basadde, yiánolla bóli añára beggúne dua goijjóm. Fetur Fara hoó de yiánoré aziya tulí di felaiyé, honó uggúa Ruáingga zaiyóre, e maa boin indór moóntun tíya óiya no accíl, e maa boin indór moóntun zaiyóre Ruáingga maa boin indóre, Fetur Farar maa boin indóre basai loiya no accíl. Hás gorí maistor, zibá niki onora beggúne siníba maistor Búilla, maistor Búillar Allah hoyatore lamba gorí douk. Maistor Búillar honó ekkán Allaye, honó ekkán hátá hosúr, aijjó susur miçar mazé uçí no aiyé. Yiánolla bóli añára beggúne dua goijjóm, maistor Búilla loiyóre, Fólostor Ali Juhár loiyóre zaiyóre, Fetur Farar maa boin indóre basai loiyé dé, yiánolla bóli añára beggúne cúkuriya adai goríyum. Fetur Fararé aziya tulí di felaiyé de yián hóbor aiccé, onora beggúne dua goríba, Busidongor hárir maa boin ain, Busidongor hárir nojuwan bái ain. Ziyán Fetur Fara asé, Fetur Fara tulí diyé, Fetur Farar hoó farai 10ta baze dé entún zuúrottu foijjonto atke rakí dil, Fetur Farar maa boin indóre. Maistor Búilla loiyóre, Fólostor Ali Juhár loiyóre, Attuáramu Abdullar góror mazé militerir boro né náki Mog bagir boro, hás gorí añáttu hotá mobailor mazé direct kolor mazé dur buzá no aiyé, yiántun foót dóri fare, átot dóri fare, boójilla hotá hoóiyoré, Fetur Farar maa boin indóre basai loiyé dé, yiánolla bóliyóre, maistor Búillalla, Fólostor Ali Juhárolla onora dua goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí onora kilippanor mare fúinno dé hín mutabek Mog bagir torfóttun ehón Arkanor mare Ruáingga koumoré sáf goríyoré fara ókkol háli gorí felabaiyé, kessú loito no de, nizor hoore zura loiyóre cúde niyolto diyé dé. Ar ze kessú asé kessúttun onora zano Arkanor mare hár uggúa Ruáinggar femilittún zeddúr fare héddur kéti hóla gorí, aldol goríyoré, bosór thiyalla húraf ókkol doma goré, iínoré Ruáingga ókkol ziín niki fara háli goijjé, ítararé wafes fara zaito no de. Zaito no diyoré, ziín niki farar mare gór ókkol háli ói giyé goi, iínottún Mog bagiye farar bútore ze duún saman ókkol, háibar cis ókkol, guru sóol ókkol, kura ókkol, áñc ókkol, ze duún asé iínoré Mog bagiye gañrí bóri bóriyoré lizar goi de yiánoré dahá giyé, kiyólla hoilé zaga híinor mare Ruáinggalla karfi diyé buli hoi elan gorónor baade Ruáingga raitta niyoli no fare, raitta Mog ókkol niyoliyoré zaga híinottún héndilla zendilla mone hoó héndilla goríyoré cisbis ókkol áñçaiyoré lizar goi de yiánoré yó hóbor faa giyé. Ar Mog bagiye Ruáingga koumoré Bangali hoóiyoré Arkanottún sáf goríbolla kucíc ottisari ókkol gorér. Ar ziín niki Mongdo thoónor mare Ruáinggar fara ókkol asé, iínor mare yó farattún Ruáingga ókkol uçí zaibóilla din bodin héndilla dómki ókkol der, elan ókkol gorér, tuáñra Tágot dói digile mori zaibagói, jan basaito mone hoilé dógoi, en hoiyóre endilla dómki ókkol fara fara dedde hálot dahá zar. Endilla hálotot mari Arkanot asé de Ruáingga híinore Moge marer, militariye faile marer. Jenosaid híinottú basiyóre honódilla jan basaito Bangladecót giyé de itaráre, añára Ruáinggar átiyar dóijje hoódde itaráyo, itarar héçe kurbani dibolla buliyóre, e fuainnín dóri dóriyóre bisi féledde yíanoreyó, endilla Ruáingga koumottún nizor jan basaibólla honó hók nai néki? Ruáingga koumottún ziañta táibolla duniya yíanor mare hók nai néki? Náki Ruáingga koumoré bisibólla héndilla cis boni giyói, Ruáinggar gorib gonda ziín asé iín cis boni giyói de né onorálla, iín saman boni giyói de né. Oinno mikká dalali goríyoré Malaysia far goráileyó héçeyó besór, thiañ no dilé héndilla mara dóra gorór, iín hondilla zulúm Ruáingga koume ar cóito. Aijjó dó onoráttun feç no furodde né, e Ruáingga koumolla tuáñra cúde túra mura thiañlla buliyóre Ruáinggar jan loi kélor héen hoilé, iín Allaye maf gorí dibo né yían hoói no fari, kintu koume honóttor mare onoráre maf gorí no dibo. Ehá, ziín Mog bagir torfóttun, militarir torfóttun Arkanor mare zulúm ottasari ókkol gorédde híinor riport, hozon manúic moijjé, hozon zohóm óiye, hozon dóri loi giyé goi, ar hondilla zulúm gorér, ar duniyattún Ruáingga koumoré hondilla protekcon diya foribó, iínor babote zibá néki Rohingya Forcibly Displaced Myanmar National Representative Committee zibá néki asé, Rohingya FDMN, ibár torfóttun goto hailla ekkada elannama niyalaiyé dé híanoré dahá giyé. Ar elannama híanor mare foóila saatot hítara hoódde, Arkanor bútore Borma agagura zedún néki bekanuni zulúm ottasari ókkol gorér, iínoré añára beggíline mozbutir sáte muzammat gorír, ar ze fathi ók goi, Mog bagi ók, militari ók. Hás gorí añárar torfóttun Ruáingga koumor uore dusára lomboror jenosaidor ham soledde iínoré dinaunce gorí, hás goríyoré Ruáingga koumor uore Mog bagi edde militari miliyóre. Ar Februarir 17 tarík 2024-ottú lotiyóre saát dóite gilé añárar riport mutabek Februarir 17 tarík 2024-or mare añárar torfóttun ziín Ruáingga koumor uore zulúm ottasari ókkol óilde híinor dokumentari ókkol goijjé. Ar Januarir 1 taríkottú loti Februarir 16 taríkka din néki óiye híinoré 17 taríkka añárar torfóttun riport niyalaiyé dé héçe 40 zon Ruáingga mari félaiyé, sair zon kidnap goijjé, ar 60 zon foijjonto beca beci zohóm háiye, híin Mongdo, baade Budidong, ar Cokto, Mimbiya, Aikkaf, e zaga iínor mare óilde héndilla riport añára Februarir 17 taríkka niyalailam. Ar ehónor hálot saát dóite gilé Februarir 17 taríkottú lotiyóre Eprilor 25 tarík foijjonto ziín néki añárar riport, añára héçiyar hálot monitoring gorídde héçe híinoré saát dóite gilé ziín néki Bormar militari ar Mog bagi ziín néki asé hítara bútorgua añárar riport mutabek ziín dokument ókkol faiyé añárar riporte híin mutabek saát dóite gilé 114 zon Ruáingga mari félaiyé, dui zon Mog mari félaiyé, ar 106 zon foijjonto Ruáingga beca beci zohóm óiye, ar 83 zon foijjonto Ruáingga dóriyóre loi giyé goi, kidnap goijjé, ar 460 zon foijjonto Ruáingga honó kanunor baáre hosúri sára arrest goijjé, ar héndilla Ruáingga koumor cisbis ókkol, mal doulot ókkol, ar górbari ókkol beca diya nuksani goijjé buli hoiyóre hoiyé dé yíanoré yó dahá giyé. Ar añárar riport ibá maro uottú hoiyé dé híinoré hoói dóite gilé Mongdot, Budidongot, Aikkafot, Mimbiyat, Kyaukpyu, ziín niki zaga ókkol asé, iínor mare military council odda Mog bagir torfóttun héndilla tará ziín niki fitusi kanun buli hoiyóre asé, ibáre muúntu diyóre military yó Rohingya koumoré lizaiyóre military golar buli hoi training diyóre dhal hísafe estemal goré, loráir mare. Mog bagi yó ódode torika híba estemal goré Rohingya koumoré dhal hísafe. Endilla tará dunúzonor mukabela mare Rohingya koumoré genocide ódde híin saf goríyoré dahá za, ar Rohingya koum Arkanottú hótom goríbar héndilla alamot ókkoló beca beci dahá zar buli hoiyóre ítarar report ot mare lekké. Ehá, endilla fozzat ókkol endilla kobza goríyoré dóri dóri lizonor zoriya, ziín niki zatiyoti dórmore muúntu diyóre fozzat ókkol foida óibar endilla andecá tágileyó ehón toitta beca beci soler, ehón Arkanor mare beca beci hálot ókkol soler, kiyólla hoilé ziín military council asé, hítara Rohingya koumoré bútorgua buddi diyóre zatiyoti Mogodda Rohingyar dormiyanir mare fozzat bazai diyé. Ehón Mog bagi hóde ítarar torfóttunó endilla Rohingya koum loiyóre mukabela ókkol soler, ar héçe bútore duk fadde Rohingyar pablik ziín asé ítarar jan mal héndilla honó hefazot nái. Yíanolla buliyóre añára ziín niki forcibly displaced Rohingya minority Bangladecór mare así, ítarar torfóttun Mog zatire añárar torfóttun e message cán didde, Arkan hóde hían cúde Mogor noó, Arkan hóde hían Mogor zendilla hók, Rohingya koumoró héndilla hók, ar dunú koumoré héndilla kobul gorá foribó, ar ósodi honó uggúa zatire zodi bair goríbolla kucíc goródde óite gilé, muúmor future or mare fozzat baade ar kessú noóibo. Ar aiyó, añára ziín niki military council or torfóttun bák goríbolla zibá plan banaiyé, gañt banaiyé, ibár mare noforibólla kucíc gorí, ar tarár gañtor mare forattún aró añára demagor sáte báfiyoré, siyasi goríyoré, añára ekzon loi ekzon ziín niki ducmonamoni óilde iínoré córmindigi mehsús goríyoré, ekzonottú ekzone maf saáiyoré, dunígin Arkanor báiyain hísafe mili zuliyoré táki, cúde ettefakiyotor mare héndilla hókodda zimmadari ziín niki Arkanor community asé, ítara muúntu cántir sáte táki faronor mare cúde ekkán notija unity ódde óite gilé beggín cántir sáte deri foijjonto honó fozzat sára táki fariyum de híanolla añára dunú koum mili zaigói, fozzat bon gorí félai. Ar añára tuáñráre ziín niki gail dir, tuáñra añáráre ziín gail dir, iín bon gorí añára mili zuliyoré duwá koum Arkanor báiyain hísafe táki, noóile tuáñra zibá harbar loiyó, ibár zoriya fozzat baade honókka faida óibo de nái. Ar tuáñra azadi saibólla kucíc goródde yíanor mariyó honóttot azadi nofaibá. Kiyólla, dui lombor majority óilde Arkanor mare Rohingya, yíanolla Rohingyare zodi sáf goríbolla kucíc goródde óite gilé honóttot sáf gorí nofaribá. Kiyólla hoilé military yó Rohingya koumoré sáf goríbolla kucíc goijjé, yíanor mare kamiyab no, duniyar muúntu uggúa criminal boni giyé goi, ar tuáñra yó criminal noboinno, sóiyi róre aiyó, azadiré soódde óite gilé beggúnor izzot gorá foribó, ekzonor izzot gorí nizor uzu báfe ódde óite gilé honóttor mare tuáñra azadi nofaibá. Kiyólla hoilé Arkanor mare hoórdilla koum táki aiyé de héndilla diverse community asé de héndilla ekkán zaga de yíanolla cúde tuáñra majority bec buli hoiyóre, añára be háiyum de, añára be decítta en hoiyóre goródde óite gilé honóttor mare kamiyab noóibo. Ehá, tarár torfóttun action olla buli yó dak diyé. Añárar torfóttun ziín niki UN High Commissioner or torfóttun Arkanor babote report niyalaiyé de híbar mare Rohingya koumor hás goríyoré zulum ottisari 2017ot soillíl de híbar dóilla aró muúmikká bec ói zaibói goi. Arkan hoóde hían lorair moidan boni giyé goi. Ar Arkanor babote ziín niki recommendation ókkol, report ókkol niyalaiyó de yíanolla buliyóre añára tuáñrare cúkuriya gorír, aró añárar torfóttun dorhás gorír de, Arkanor ziín niki halot ókkol day to day ziín niki update goríbolla buliyóre añára tuáñrare dorhás gorír, ar híinore monitoring goríba buli añára acá gorír héen hoiyé. Ar añárar torfóttun international community re dorhás gorír de, Arkanor mazé deri no óiti honó hoddá sóiyi action luwa zouk, hás goríyóre añárar torfóttun tolottú hoiyé de hítarare afil gorír de honnán hoilé, ek lombor mazé United States Amerikar hókumotor torfóttun, zibá niki Amerikar hókumote Ruáingga koumor uore ódde zulúm híinor mazé joldittú joldi honó hoddá fáisala gorá zouk, ar Ruáingga koumor uore dusára lomboror genocide ódde híinore ruká zouk buli hoiyóre dorhás goijjé Amerikare. Dusára lomboror mazé Cina adda Raciyar hókumotore dorhás goijjé de, añára Cina adda Raciyar hókumotore afil gorír de honnán hoilé, tuáñra siyasi fáidalla buliyóre fisóttun ziín Bormar mazé modot gorór, híinore eri diyóre insaniyotor hátere genocideor victim ziín asé, itarare basai loiba buli acá gorír. Tin lomboror mazé UN Security Councilore dorhás goijjé, héçe añárar torfóttun Security Councilore dorhás gorír de joldittú joldi Arkanor ziyán niki uttor dhák asé yíanor mazé safe zone banaiyóre Ruáingga koumor ziín niki lobabi ódde iínore tiyagaraiyóre Ruáingga koumore aró nuksani ówattún hefazot goríbolla añára dorhás gorír buli hoiyóre héndilla ziín niki Ruáinggar kemottu FDMN komiti asé, íbar torfóttun dorhás goijjé de yíanore dahá giyé. Ar hítara ziín Ruáingga moijjé, homfarattú moijjé, hozon moijjé, hozon zohóm óiye, hítarar nam só, bafor nam, boc, hoto dinot, hotokkúnot moijjé, iínor report sáf goríyóre bair gorí diyé. Ehá, duwá Mog moijjé de híin óilde Kuming, baade aró fañs lombor yé kuattún, baade Ko Thuing Naing zibá niki, Thuing Naing zibá niki asé, ba tin lombor yé kua Butidongottún. Ar ítara dinúzonore gola haçiyóre mari félaiyé 11 tarík Eprilot militarir torfóttun. Ar ek kada gór furai de félaiyé, ziyán niki Attuenga de Odu Butidongor, aró héndilla beca beci borbad de félaiyé, báñgi félaiyé, ziín Mog bagi asé 5 tarík Maricor mazé. Ar ziín niki Mog bagi asé hítara ódode 6 taríkor mazé sóuwan foijjonto Kintong ziyán niki Butidongor fara asé, yíanottún sáf goríyóre borbad de félaiyé, 70 gán foijjonto ziyán niki Teyipien buli hoiyóre fara asé, híanottún 70 gán foijjonto Ruáinggar gór 24 tarík Februari 2024 din borbad de félaiyé. Ar ziyán niki Butidong asé, híanottún Mog bagiye 23 tarík Februari mazé, ziín niki Lawada Piyañce asé, híanottún duwá guru loigiyé goi, baade haçi félaiyóre amoto tará zogoré há félaiyé, ar moto fañs sóol ódode Lawada Piyañcettún 23 taríkka loigiyé goi Mog bagiye, ar tinnán foijjonto gór ziyán niki Lawada Piyañce asé, híanottún 23 tarík Februari mazé Mog bagiye borbad de félaiyé, furai de félaiyé. Ar 173nán foijjonto duan, ziyán niki Royundong asé, yíanottún military council e dhoóñr átiyar maranor zoriya 24 tarík Eprilor mazé hótom ói giyé goi furiyóre. Aró héndilla 35cán foijjonto gór, ziyán niki Ngaccín Town buli hoiyóre Butidongor asé, yíanore ziín Mog bagi asé, ítara furai de félaiyé. Yáni tará time to time detail or sáte Ruáingga koumor ziín cisbis ókkol ar Ruáingga koumor nojuwan ókkol, beçiyain ókkol, bura manúic ókkol mari félaiyé de híinor report ore duniyar muúntu zahér goijjé de yíanore dahá giyé. Añárar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Añárar hóbor lagatar muúntu saite mone hoó de óile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de óile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.